to e costa que salina lá, senhora tá pensa que o milhão ninguém não vai me ser? A mim tá pensa, melhor não começar ler na Bíblia para mês e buscar uma relação personal com Deus. Porque é Deus que nos sirve, então Deus que está papia. Então nada que passa, que está malo, não quer esconder. É vítima. Senhora, vice-senhora, é vítima, vários de nang, com a situação tá depois, dando tratamento de psicólogo, psiquiatra, com a situação tá para o funcionamento da comunidade, com a situação tá. Hope triste. Eta o coração tá quebra, ora anda que muito aqui. Hope, pero hope triste. Gewoon tindi nang abira pa loco, tindi nang no gusta niya no hombre mas, abay busca yun mo pa makune, tindi nang nanti medo, nanta sera nang curpa, tindi nanta depressivo, tindi nanta rebelde, nano que tende na maior na mas, e nano que tende atual conta de pastor igreja e cena. Como está a sentença? Boa tarde, Deus bendiga a você. Amén. Pero Nita apreciamos ng interesse, Nueve pero años, minuting señora, su comentaryo. 9 años da UOP, senhora. Com senhora de A acusação, a senhora estava toda cena sucedendo em casa. No momento que o qual sucedeu em casa, a senhora estava algo. Sorry. Mabisa acaba com minuto de um comentário. Então me espera que você Sorry, Lucy. Sí, correcto. Dank je. Correcto. Senhor, anda para ter rueda de prensa. Por lo qual sucedeu, tirando em casa, a senhora me disse algo de visa. Algo. Senhora, visa-nos algo, comunidade que sabe. Senhora. E promete que par de componente de acusação que a Caiafó, como está aí, esse aí também é final que esse visa também, que é castigo da buitensporig alto. Kijk, ik ben het er niet mee eens dat die straf buitensporig hoog is. Tenminste de strafeis. 18 jaar vonden wij voor ons gevoel zelfs weinig als je kijkt naar wat de feiten zijn waarvan hij werd verdacht. Maar kennelijk heeft het de rechter geoordeeld, ja, er is nieuwe wetgeving gekomen. Dat is toen in 2011 onder de regering van 2011 gebeurd. En daar zijn dus lagere straffen ingevoerd voor zedendelicten. En dan is dit helaas wat je als consequentie krijgt, dat mensen dus die dit soort dingen doen, dat ze dan ja, relatief lage straf krijgen. En dan vraag je je af, wat is dan nog het effect van vergeldingen? Er zijn natuurlijk ook, is zij vrijgesproken voor een aantal feiten, maar in totaal is er wel, zoals ik het goed heb kunnen horen, voor 7 slachtoffers wel een veroordeling gekomen. É tem sumisa nang. Sim, eu tenho 5 anos. 5 bisa na Holanda. Anto ko ting bong, nada bong bisita? Tampoco me sa, paso me nota tere mi mes basic kunang. Maar compreender que na sumissa ng hobby de fiel ng reunição para buscar advogado holandês que tem awe para defender essa verdade. Senhora tem Me não sabe, pero não nos estranhamos tampoco. Paso se fe ora nanta para trás de sua maldade, nanta willing para buy all the way. Para a mim organização assina tá secta. Para sombra Deus está central mas. Para sombra se no momento que o líder falha, se boak a Bible, Deus está condena e falho. Deus está perdonar-se, é para perdonar a gente, mas a gente falha e tem que ser terecht geweest. Mas se a gente falha e a gente não quer halse, é coisa abrir secta. Como da raia a sentença vai e vou pedir algum componente na acusação a Caiafó e também na final com essa visa com demanda de fiscal da buitensporig alto. Ja, het enige wat ik daarover kan zeggen is dat alleen nog maar mondeling dus de hoogtepunten uit het vonnis zijn genoemd. Wij hebben het nog niet goed kunnen doornemen. We hebben het zeker nog niet kunnen bespreken. Zowel ik en mevrouw Harleken nog niet samen. En zeker niet met de cliënt. Die is direct weer teruggegaan naar de gevangenis. Dus wat we er echt van vinden, dat weet ik nog niet. Ik moet het eerst eens even doornemen. Maar over het feit dat er bepaalde componenten zijn weggevallen. Ja, dat hebben wij uiteraard ook bepleit. Esquadra também proibição para exercer of the leader de igreja. Essa é nota ajuda, senhora da querer? Que te ajuda com ele vai stop, porque men? Sim, ele está back riba tarima para predicar a palavra de Deus. Pero a mim tá querer que ele também respeitar de esquadra. Me tá querer que também se sucostor. Pero tem Deus riba. Pero vou para minha impressão para que é de 18 para. Ja, daarover kan ik wel zeggen dat we dat uiteraard, dat heb ik volgens mij ook genoemd tijdens het pleiten al, dat dat uiteraard buitensporig hoog is. En dat is gewoon in vergelijking met andere zaken. Als we uitgaan
het feit dat hij schuldig zou zijn, ook dan is het buitensporig hoog. En dat is ook de opmerking die de rechter vandaag heeft gemaakt. Van, in dat kader is die eis gewoon buitensporig hoog geweest. Vandaar ook dat de straf niet zo hoog is uitgevallen. Ja. Dosi man pa apelar com esse trabalho después de simão santing já acabou uma decisão que trabalho assim. Dat te henter ches 4 dias. Dat weet ik nog helemaal niet. We moeten het eerst eens even gaan bespreken. Dat weet ik niet hoe lang we daarover gaan doen. Nee, dat kan ik echt niet zeggen. Nee.